Pues más música con más semitas para que sigan bailando, disfrutando hoy en compañía de tus amigos Sonido Corazón Colombiano. Hoy estamos trabajando en el cumpleaños de mi amigo Pedrillo. Esa noche vamos a bailar un temita de grupo como que te vaya bien para que ya no vuelvas. Como Jimmy Estrella. Debo resignar que ya no estés, aunque esté muy triste, ya no lloraré. Ay, ay, ay. Tú eres feliz si estás con él. Para saludar a mi compadre, el Ricky Boys. Próximo 30 de abril estaremos de regreso con la familia Ramírez, celebrando a Lalita. Que le vaya bien, que le vaya bien. Próximo 30 de abril, ahora sí venimos con todo el equipo de audio. Que le vaya bien, que le vaya bien. Tú que más viciosa, ya no lloraré. ¿Y cómo dice? No te extrañe, quédate con él. ¿Cómo dice? Amores, amores, para mi compadre el Moro. Para ver chupa el Moro. Y mi compadre Luri. Y toda la banda. Escores 16. Ay, ay, ay. Debo resignar que ya no estés, aunque esté muy triste, ya no lloraré. Tú eres feliz si estás con él. Era mi amigo, pues ya no lo es. Que le vaya bien, que yo te extrañé, quédate con él. Que le vaya bien, que le vaya bien. Tú que más viciosa, ya no lloraré. Aunque yo te extrañe, quédate con él. como Jimmy Estrella. Corazón colombiano. A ver, mi gente, vamos a brindarle un fuerte aplauso para Pedrito. Hoy ya va a partir su pastel, mi compadre Pedro. Fuerte el aplauso para Pedro. Ya queremos hacerle da michita. Pastel, pastel, queremos pastel, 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 pastel.
Más pastel, más pastel. Ese es hasta que le muerda. ¿Cuál vals? ¿Cuál vals le ponemos, visita?